Diphu Government College along amen kachethapdun longle pharo pharo riso ejang atum kedamtang Chiti niphai 20 arni pen 22 arni an kachesong nithom plengdet aphi ta KAAC atum thangnat ardi kipidundedet abangke kacharli anat ardi kipidunde ason mandetlo. No admission! We want justice! We want justice! We want justice! NK Sangma, go back! Go back! Go back! Sangma, go back! Go back! Go back! Jemot Sing Ingti murdabad! Karbi Anglong along nongnam kachethang klong ke Diphu Government College henlo. Seta bangso college along aningkanvang ta lo kacharli ariso ejang atum lo kacharli chipinangkok pen amen kachethapdun longji aphan chesong nang. Sitame pini arni anta bangso kesung aputhak KAAC kachari atum kethirthip asai keklem pipon kavedet ajok piningkan le thot tame amen kachethapdun long vangve ariso ejang atum chesong nangkok. Kedamtang Chiti niphai 20 arni pen kachesong chengponsi nithom an kachesong plengtanglo. Arni arve charsilun pen nithom an chesongdet aphi ta KAAC atum thangnat ardi kipidun avelang. Laso ajok penap pen ke KAAC athengno alongsi kachesong asai dengponji pusi lo kacharli osomar atum kachingkrin padopon. Non ladak nemethang adim, nemethang Diphu Government College along, methang ahem along, ladak jongsi nelitum admission longle pulote nelitum ladak kedoprong a student atum nelitum kodaklo kacharli damnang. Lapen ke nelitum ladaksi longvek nangpo, lapen ke lapu sir atum sitame nelitum aphan nangchesong pidunbomlo, labangso chesong aphrang an le pen abirta keme longpo pusi neli ahin pen ning chethelo. Kachesong ahut lo kacharli a-osomar atum kaningje ateng ke, nelitum kedukdet atum ke akaprek private college along lo kacharlidunji aphan ta avarsai ave. Lapen ejakong ta ave. Athe epi epo atum han chojor chot pensi lo nangpacharlilo. Lasi ajat abidi pen sitame Diphu Government College along men chethapdun longvek nangpo pusi ningje rinti. NK Sangma, go back! Go back! Go back! Sangma, go back! Go back! Go back! Jemot Sing Ingti murdabad! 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 Jemot Sing Ingti, go back! Go back! Go back! Ingti, go back! Go back! Go back! No admission! No admission! Student Unity long live! Long live! Long live! Unity long live! Long live! Long live! Jongpon me Karbi Anglong pen ta lo kacharli anat chingthurdun nangji lapen paprangdun nangji pusi KAAC kachari atum pubomlo. Bonta non ason lo kacharli osomar atum akesung chetong nangver pulote konat pensi kachingthurdun thekpo. Diphu Government College along aningkanvang ta men kachethap apor lote osomar atum kachesong nangver along kapajokdunji aphan KAAC atum arpu avedetlo ma puta arjumeme binong. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.